Hello friends, ka kipah in, tu geiya ka video nahin vetpeh jeh un kipa thu kahin sei tin le, ka kipah kit in na. Hapta li lhing chet in hin tuni ka subscriber hi amasa a ka channel ho sanga chun a grow fast na, ahung khangtou hoi in. Tua hi 400 above hitan, hijeh chun nabonchau chungin kipa thu kahin sei. Hello guys, ipat masangin kamin chu hile Bonga ahin. Tuna kahin sei ding chu hile Instagram DP private na um DP ho iti vet dem ti comment a chun ahung in na. Ti chu kahin sei ding ahin. Vet thei ham vet thei lou ham? Henge, vet thei hena. Natahsan uvam? Natahsan lou le kive thei lou hi. Chai point ni um in. Privacy, private na um ho khu navet thei ding hena, a DP navet thei ding ahin. Ahin a channel a photo adang ho navet thei lou ding. A details navet thei lou ding na. Ahivang chu a DP lele ho navet thei ding. Ahivang chu iti vet dem tile browser chom a nahon ngai ahin. Nanghon abol dan, tua chu nahin doh u chu vet thei ham, vet thei lou ham hi nahin doh jeh u chun chi lele chu video kahin sem ahin na. Vet thei ahi. Ahivang chu a details abona hilouva, a profile picture lele ho navet thei ahi. Chuchu browser chom a, jo a kasei ma browser chom a nache a navet ding, na account nahon ding navet ding hena. Chuchu adang imacha kilang lou ding, ama profile picture lele chu kilang ding. Chuchu tengle na download thei hena profile picture chu. Ahin photo 700, 800 um jongle adang navet thei lou ding. Adang imacha nakhoi thei lou ding. A profile picture lele chun nabol thei ding tin na follow thei ding hena. Chi bou chu ahin. Hijeh chun nahin doh bang bang a chu kahin sei ahin aban itham abol dan nahin hil uvin nati a le chong chu kahin hil thei hena chun next video a ding. Hijeh chun kicha kona naga phatchompi a le lungset in do like, subscribe nahin bolpeh kit ding kahung thum. Kakipah e.